Ua ntej ob leeg yuav los sib hlub kuj nyuaj kawg nkaus li qhov uas yuav nrhiav tau ib tug neeg uas los hlub yus, tab sis mas nyuaj tshaj qhov ntawd, yuav li cas yus thiaj li khaws tau txoj kev hlub nrog nws mus nyob ntev ntev thaum uas yus nrhiav tau ib tug neeg hlub hlub yus lawm. Yog xav muaj kev hlub thiab khaws yus txoj kev hlub nrog yus tus hlub mus ntev ntev, yam tias kom txhob muaj teeb meem heev heev, yuav tsum tau coj xeeb ceem qee yam uas kuv yuav hais mus txuas ntxiv tom ntej no. Ib, yuav tsum sib ntseeg siab. Txoj kev sib ntseeg siab nws yuav tsis ua rau koj lub neej muaj teeb meem. Cov nkauj nraug coob leej ntau tus los yog tias niam txiv ntau khub uas lawv muaj txoj kev sib cav sib ceg, muaj txoj kev tsis sib ntseeg siab kuj ua rau lawv lub neej puas tsuaj tawg tag li lawm. Yog tsis xav muaj teeb meem nrog txoj kev hlub, yuav tsum muaj txoj kev sib ntseeg siab, txhob sib dag dhau qhov ib tug yuav txais tau. Ob, qhib siab dawb paug rau yus txij yus nkawm los yog tias yus tus hlub, yam hais tias tsis tos kom ib tug nws thov, muaj peev xwm hais yam uas nws ua txhaum rau yus tawm los txhawm rau qhov sib kho kom zoo. Yog thaum ob leeg sib paub sib kho sib yoog lawm, lub neej ntawm txoj kev hlub nws yuav tsis tshua muaj teeb meem. Yog li txhob ntshai hais qhov tseeb tawm mus rau tus neeg uas koj hlub. Peb, txhob sib dag siv zog tawm tsam koj tus hlub thaum uas nej muaj teeb meem, vim thaum nej muaj teeb meem ntawd dhau ntawd qhov nej ob leeg twb chim lawm, yog tseem siv nej dag zog los sib tawm tsam los sib ntaus thiab, yuav ua rau ib tug nws raug mob tshaj ib tug. Thaum ntawd yuav ua rau ob leeg hais lus tsis sib haum siab, ces txog kawg yuav tsum muaj qhov sib tso mus xwb. Yog li thaum twg muaj teeb meem loj lawm, ob leeg yuav tsum sim hlwb, yuav tsum muab lo lus coj los sib yoog sib hais sib qhia thiaj yuav ua rau txoj kev hlub mus tau txuas ntxiv. Plaub, yuav tsum tiv mob tiv ntsaj tiv txoj kev txom nyem mus ua ke. Tsis muaj ib khub nkauj nraug twg los yog ib khub niam txiv twg uas sib ntsib sib tau es yuav muaj txoj kev sov siab mus tas li. Yeej yuav tsum muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov siab nrog nraim thiab. Yog li ob leeg yuav tsum sib koom tes taug txoj kev uas ob leeg xaiv mus ua ke, lub neej thiaj li yuav vam meej, thiaj li muaj txoj kev sov siab ua ke. Thaum ib tug nyuaj siab lawm, ib tug yuav tsum los hais lus zoo txhawb siab rau ib tug kom muaj lub dag zog loj txhawm rau qhov yuav tawm tsam kom yam teeb meem ntawd dhau mus zoo, nws yuav ua rau txoj kev hlub ruaj khov tshaj qub. Tsib, yuav tsum muaj txoj kev zam txim yog thaum ib tug ua txhaum lawm, vim nyob hauv yus lub neej tiag tiag txhua leej yeej muaj txoj kev uas nws ua txhaum, tsuas yog hais tias seb nws txhaum loj los yog txhaum me. Yog li thaum ib tug ua txhaum lawm yuav tsum muaj sij hawm rau nws tsim kho nws tus kheej dua thiab. Rau, koj yuav tsum hwm yam uas yog nws ntiag tug. Txhais tau hais tias thaum uas koj muaj ib tug hlub zoo zoo lawm, nej hnov hais tias nws yuav tsum coj zoo thiab ua zoo rau koj, qee zaum nws yeej ua tshaj qhov tias nws yog nws tus kheej rau koj lawm. Yog li thaum uas nws coj zoo li nws rov qab mus yog nws tus ntiag tug ntawm nws tus kheej, yus sawv daws maj chim, yus sawv daws maj coj tsis zoo rau nws. Yus yuav tsum nkag siab hais tias txhua leej yeej toob kas txoj kev ywj siab los yog ywj pheej ntawm nyias ntiag tug. Yog li yuav tsum muab sij hawm rau nws coj yav tias yog nws ntiag tug thiab kom nws txhob zoo li ib tug neeg txim uas nyob mus mus los los nyob hauv nkuaj, vim nws yeej muaj lub sij hawm thiab nws yeej yuav paub tias nws yuav los coj li cas rau koj thiaj li yuav zoo. Tsuas yog tias qee lub sij hawm nws toob kas qhuas pes xuaj tuas ntawm nws xwb. Yog hais tias nej sib paub sib yoog qhuas pes xuaj tuas ntawm nej ob leeg lawm, nej lub neej yuav muaj txoj kev sov siab thiab kaj siab heev li. Xya, tsis tas hais lo lus hlub lo lus nco rau nws tas li. Kuj tsis tau txhais tias kom txhob pub hais, hais tab sis mas txhob hais heev dhau lawm kom nws dhuav. Koj yuav tsum coj kom ntau tshaj qhov koj hais rau nws pom tias koj hlub nws, nej txoj kev hlub thiaj li yuav mus tau ntev tshaj. Vim lo lus tej zaum nws yuav zoo li cov nkauj tawm tshiab, qee zaum koj mloog zoo nkaus nws zoo mloog heev li, koj mloog heev dhau lawm kuj ua rau koj dhuav tau thiab. Yog li yam ntxwv uas yus yuav coj rau nws zoo tshaj qhov yus yuav hais rau nws, vim txoj kev hlub uas yus coj tawm tus cim mus rau nws ntawd tseem yuav zoo tshaj lo lus uas hais rau nws, yuav ua rau nws lub neej kaj dua. Zoo li cas xwb rau cov ntsiab lus ntawm no, yog qhov twg nws tsis txib txiv txhua thiab tsis yog los thov zam txim pub rau kuv thiab. Thov muab los tsaug ntau.